Санта-Брэмер – адно з буйнейшых прадпрыемстваў в вобласці. Тут працуюць каля 4000 чалавек. Інна Еўдакімова прызнаецца, урача наведвае толькі па неабходнасці, а вось прапанову абследавацца побач з працоўным месцам успрыняла з энтузіязмам. Мне интересно было и состояние здоровья, в частности, Санта-Брэмер – адно з буйнейшых прадпрыемстваў в вобласці. Тут працуюць каля 4000 чалавек. Інна Еўдакімова прызнаецца, урача наведвае толькі па неабходнасці, а вось прапанову абследавацца побач з працоўным месцам успрыняла з энтузіязмам. Мне интересно было и состояние здоровья, в частности, состояние сердечной функции. И очень довольна результатом, потому что, в общем-то, никаких патологий не выявлено. Кансультацыі кардыёлагаў і афтальмолагаў, УЗІ-дыягностыка і лабараторныя даследаванні. Пункт выязнога маніторынгу наведалі каля сотні чалавек. Конечно же, хотел обследовать немножко и себя, проверить некоторые функции своего организма в рамках этой акции. Тем более, возможность бывает не всегда. Очень удобно, что это было на предприятии, то есть минимальные потери рабочего времени. Конечно, нужны. Очень приятно, что руководство такой шанс предоставляет. Знізіць колькасць выпадкаў сардэчных паталогій – адна з задач дзяржаўнай праграмы здароўя народа і дэмаграфічная бяспека Рэспублікі Беларусь. Не дапусціць і своечасова выявіць хваробу – мэта праекта «Здаровае сэрца – залог поспеху». Только за прошлый год около 1800 случаев впервые выявленных заболеваний, причем в трудоспособном возрасте. Поэтому цель акции – привлечь население, работающего населения к данной проблеме для того, чтобы они были мотивированы на сохранение и укрепление своего здоровья, на формирование здорового образа жизни. Між тым, арганізатары праекта «Здаровае сэрца – залог поспеху» азначаюць першыя вынікі выязных маніторынгаў. Порядка 60 человек мы отобрали для того, чтобы более детально, глубоко провести обследование на уровне кардиологического центра. И действительно, мы нашли такую патологию, которую человек не ощущал, не чувствовал, но она могла бы повлечь за собой очень серьезные последствия. Пры гэтым спецыялісты нагадваюць, галоўная ўласная ўвага кожнага да свайго здароўя. Сколько людей знают хотя бы цифры своего давления, а как они измеряют, только когда плохо становится или каждый день, а как они принимают назначенное лечение, только вроде бы до нормализации состояния или пожизненно, чтобы оно не поднималось. Вопросов масса, и, конечно, мы, медики, наша задача информировать население. Нам удалось по итогам первого квартала снизить смертность трудоспособного населения по отношению к прошлому году на 9%. Опять же, это большая цифра и в процентах. Можете себе представить, сколько это спасенных жизней, семей, судеб. Прафілактычная акцыя «Здаровае сэрца – залог поспеху» працягнецца да канца года. Евгения Мороз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».